Сайре дика хийла шун, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга: Дешара шу дӀадолалуш берий а, берригаш бахархой моаршо ларъяра гӀулакх дийцар Кхерамзлен совета доакъашхоша. Россе чурча гӀулакха йолча министерстве лаьрхӀа декхараш кхоачашдеш йолча подразделенен ди да тахан белгалдоаккхаш. Сентябрь бетта Венгре дӀахьоргйолча армрестлинга йолча чемпионате дакъа лаца кийчо еш ба вай спортсменаш. Дешара шу дӀадолалуш ГӀалгӀай мехка малагӀа кийчо яьй дувцаш кхетаче дӀайихьар Кхерамзлен совета доакъашхоша. Ховш ма хиллара, ишколе бераш арадаларца чоалхане дерз наькъашка цар кхерамзле лораяра гӀулакх. Цу хьакъехьа республике дешара учрежденешка гонахьарча наькъашта терко еш хилар республикански Росавтодора болхлой. Тохкам баьчул тӀехьагӀа массехк мероприяти вӀаштӀехьаяьккхай цар, вай зӀамигача бахархой, къаьстта ишколашта тӀагӀолла дадача наькъашка гӀолла лелача берий новкъара кхерамзле лораяра хетаяь. ХӀаьта 1-гӀча сентябре республика массайолча ишколе юкъара лостам а наьха кхерамзле лораеш полице болхлой хургба. Наькъашта терко еш хургба ГИБДД болхлой. МоллагӀа чоалхане моттиг нийсъеннача метте цига эша гӀо де декхарийла бир муниципалитета керте латтараш. Мы все прекрасно знаем, что у нас на 1 сентября намечено мероприятия, связанные с началом учебного года. И по данным мероприятиям, соответственно, и федеральные органы власти, и органы местного самоуправления должны предпринимать весь комплекс мероприятий, которые необходимы для того, чтобы обеспечить безопасность наших детей, чтобы они себя чувствовали спокойно на дорогах республики. В связи с этим в рамках проведения координационного совещания главой республики были даны поручения об установлении светофорных объектов в районе 18-этажных домов. Это поворот на Магас от федеральной трассы и в районе новой школы Насыр-Корт по федеральной трассе, то же самое в районе Абиглу. Шоай балха тӀехьа дуккхача шерашка толаме къахьегарах Россе президента цӀерах сийлахьа грамоташца белгалваьккхав ГӀалгӀай мехкара виъ саг. Агропромышленни даькъ тӀа масех шера цӀенхашта ший болх дӀахьош хиларах Путин Владимира цӀерах сийлахьа грамота еннай Орджоникидзе Серго цӀерах йолча паччахьалкхен унитарни предприяте механизатор волча Ойтнаькъан Микаила. Иштта толаме ший болх дӀабахьара язъяьй региональни хоржама комиссе секретарь йола Парижева Мадина. Россе президента баркал оалаш каьхат дайтад кхувш боагӀаре тӀема патриотически кхетам совбаккхара йолча «Къона патриот» цӀи йолча центра кулгалхочо Мержой Исраила. Иштта Путин Владимира баркал оалаш каьхат дайтад Оахаргнаькъан Чхьаьха цӀерагӀча Ӏилман тохкама института Ӏилман наькъа тӀа дуккхача шерашка толаме къахьегаш волча Танкийнаькъан Висингера. Хьажол деш болча гӀалгӀаша еза Ӏамал мишта кхоачаш я хьожаш тха съёмочни тоаба хинна ца Ӏеш, Раша Тудей оалача телеканалера корреспонденташ ба. Укх деношка масех репортаж яьккхай цар вай республикера ХьажцӀа бахача наха лаьца. Малсагнаькъан Тамара яр цар яьккхача сюжетара болхло. Дуккхача шерашка ший сатийсар ХьажцӀа яха ший аьттув балар дагадехача, цох ший гӀадъяхар ма дарра хьадувца вӀаштӀехьадалаш Тамарай. Къаьстта цун а, иштта берригача бусалба наха из никъ мел лоархӀам болаш ба, юха кердадоаккх цу телеканала болхлоша. Я представляю Россию, в частности, Республику Ингушетия. Для меня огромное счастье посетить Саудовскую Аравию. В последние 7 лет я и моя мама Марем мечтали совершить хадж. Но, к сожалению, моя мать скончалась 40 дней назад. В эти тяжёлые для меня дни глава республики Юнус-Бек Евкуров пригласил меня в свой рабочий кабинет и предложил поехать в хадж. Каждый мусульманин мечтает об этом, не так ли? 1-гӀча сентябре бусалба наьха лоархӀаме долча цӀайх цаӀ дездергда республика бахархоша. ХӀаьта дукхагӀбараш цу гӀулакха хӀанзалехьа кийчо яь ба. Бежана дакъа оттар, устагӀа бер, сагӀа даларгахьа, Даьла хьехаваргахьа совбовлар. Из моттиг ГӀалгӀай мехка бахача наха мишта лораю дувц Муталнаькъан Жамсари. ГӀурбан денош гарга гӀерташ дукхагӀа болх бе безаш хул ГӀалгӀай мехка доахан доадеча моттиге доалахой. Бусалба дина дезагӀа долча цӀайх цаӀ дезде лерхӀаш болча бахархой царех дукхагӀа лакхаденнад укх шера. 25 шу да Къоастай Мухьмад бойне къахьегаш вола. Цо ма аллара, шин шера доал деш кхеде деза жа. Из гӀулакх атта деце а, цо боаккхаш бола мах укх шера хувцабенна бац. Де хӀанз лоамараш я, 800 тум, 900 тум да, 8-9 тысяч. Дезде да, иштта метисаш, разный жа ма дий, породаш разный ма йий. Иштта дезде 600 тум а да, 700 тум а да, 800 тум а. Наха жа деза дац, Даьла къахетама. Квартирашка бахаш хилара гӀурба де аьттув боацача наха лаьрхӀа болхлой ба из гӀулакх чакхдоаккхаш, 50 тумах моллагӀа бежан товргда цар. Вай ГӀалгӀай мехка сагӀа чӀоагӀа даьлу, гӀалгӀаша. ГӀурба чӀоагӀа да, бакъдар аьлча. ВаллахӀи, ший цхьа бахьан возможность йолаш саг вий, гӀурба ца деш, Ӏийна вайна вац цо. КӀури-Юрта вахаш ва Пхьугой Хьамзат. Тахан тӀехьавоалаш шийна устагӀа ийца гӀурбан кийчо я лаьрхӀар цо. УстагӀа ийцача дикагӀа, более маьлахьа да яхандаь, устагӀа ийца чувенав со укхаза хӀанз. Жега хьажа-хьажа, сона подходящий устагӀа хуле, устагӀа ийца лаьрхӀа, гӀурбан бе. Укх шера 1-гӀча сентябре дӀадолалу гӀурбан денош. Цу хана доахан доадеш сагӀа лургда дерригача дунен тӀарча бусалба наха. Кхыбола бахархой санна шийна устагӀа эца венав Толднаькъан Хажмурад. Как раз бе яхаш, дика бола кабут. Бе мег, гӀурба хургдолаш. Дала из эца таро йоацаш, из эца безам болчун Дала гӀурба къоабалдолда. Шортта хӀанз хьатӀаэца жа да шоана гуш тайпара. Шортта моттиг я, дукха мел хила, дарегӀа хул, ну, эца мегаргболаш, хоза нормально мехах жа а даккхараш. Цу дезача цӀен хьалхарча деношка марха кхабар суннат да хӀара бусалба сага. Бежан дер дукха дезагӀа да, нагахьа санна из фусам-дас дувзадале. Иштта из кхоачашде аьттув ца боале, цун пурам йиц из де йиш я моллагӀча сага. Бакъда цу метте хиланза варгвац фусам-да ше. Из цӀий эггара хьалха Ӏодохийтачарна, Ӏа даь къинош гешт ду хьона, аьнна, цига дӀа а яхий, цу цӀийнах бӀарахьежа, аьнна, Даьла Элчано ший амар даь, ший кӀаьнк цо. Из чӀоагӀа маьл болаш да. ЦӀий Ӏодохийтачарна бӀарахьежар, цигача латташ хилар, из маьл болаш да. Из сахьихь долаш хьадис да, цох дийца. ТӀаккха из гӀурба деча хана, гӀурба де мегаш дола хьайбаш тахан вай Ӏохьоахадаь вайна ховш да-кх из: инкал, бежан, устагӀа, газа, уж шоайга гӀурба де мегаш, гӀурба де суннат, гӀурба хьахулаш да из. ГӀурбан хьалхара ди нийслу укх шера хьажол де баха нах Ӏарафат оалача лоам тӀа латтача денца. Къамаьлаца хинна ца Ӏеш, гӀулакхашца, уйларца Даьла везар чӀоагӀдеш хила беза бусалба нах. Езача хана санна цу хӀаман массаза а терко е декхар да вай. ХӀаьта базархоша ма аллара, укх шера гӀурбан де бежан доацар цхьаккха вусаргвац. Муталнаькъан Жимсари, Колой Зелимха, Гойднаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Тахан белгалдоаккхаш да Россе чочархой йолча министерстве лаьрхӀа декхараш кхоачашдеш йолча подразделене ди. Из вӀашагӀъеллай 1977-гӀча шера 29-гӀча августе. Хана йоахал цун кӀийлен тӀа хьахиннай «Витязь» цӀи йола цӀихеза спецназ орден. Россе президента амарца 2006-гӀча шера денз официально дездеш да из ди. Массаза физически кийча хиларца белгалбаьнна хиннаб лаьрхӀа декхараш кхоачашдара йолча рота бухой. ХӀаьта кхыболча бухойл цу рота доакъашхой хьакъоастабар цар керта лелабеш бола гӀирс ба. Дешара даькъе тӀа юкъедоаладаь хувцамаш керте лаьца хьехархой квалификаци лакхъяра курсаш дӀайолаяьй дешарахи Ӏилмахи йолча Россе министерствос. ХӀаьта вай республике цу хьакъехьа йолча хьалхарча этапа юкъебахараш эрсий метта, литературе хьехархой ба. Воронежски областера говзанчий из никъ бахьаш ГӀалгӀай мехка хӀанз шозлагӀа баьхкаб, кхаь дийнахьа дӀахьош йолча семинара хьалхара ди дӀа мишта дахар дувц Кучнаькъан Саида. Масех школьни дисциплинаш йола федеральни программа дегӀайоалаеш дӀахьош я курсаш. Укх наькъа эрсий метта яьй терко. Укхаза кердадоаккх эрсий мотт тӀехьа дика хар берашта мел лоархӀаме да. Цунга хьежа цӀи йолаш я дӀахьош йола семинар. Это инновационная педагогическая технология, которой мы хотим поделиться с нашими коллегами. И считаем, что здесь большой потенциал. Возможно, через год нам удастся получить отклик, как они использовали это в своей деятельности. Для каждого педагога мы подготовили вот такую тетрадь на печатной основе, чтобы им было легче учиться, выполнять задания и выполнить и задание зачётное. 30 шу да Булгашнаькъан Амната хьехархо йолаш болх бу. ПоалхӀа мел боккха бале а, кхы а дукхагӀа ший говзал лакхъе уйла я цун. Дешархо санна хӀара дийнахьа кердадар тохкаш, ший Ӏомалу хьехархо. Укх тайпа семинараш дӀа ца яхийта хьож Амната. Хьехархошта доккха гӀо да из. ХӀана аьлча дукхагӀа юкъе кхувлаш латт керда шера стандарташ. Цудухьа дешархой санна, цу даькъа тӀа тӀатеӀа къахьега деза хьехархой а. Хожу на эти курсы с удовольствием, потому что, во-первых, преподаватели этого института очень демократичные. Демократичные не только в плане того, что они преподносят доступный материал, но они преподносят материал и новейший. Мы, учителя практики, часто происходит застой теоретический, поэтому для нас вот это как кровопускание. Очень полезные курсы. Очень много говорится об образовательных технологиях, очень много говорится о личности учителя и о личности учащегося. Эрсий хьехархошта ловр сона, тахан цар хьаоалача беса, хьахьокхача беса, урок елча вайна хьахьокхаргйолаш. ХӀана аьлча царгара дукха пайда эцаргбар. Цар хьагойташ хилча дукха дикагӀа кхетадергдар хьехархошта. Из оттача чӀоагӀа дика яр цу юкъе, цу балха юкъе, йоах аз. Пайдане яр, тӀаккха чӀоагӀа дукхача тӀехьленна хьехархошта, хӀанз хьабаьхкаш бола хьехархошта пайда бар из. Масех шу да вай мехка квалификаци лакхъярах йолча институте Россе дукхагӀа субъекташкара говзанчаш тӀахьех. ГӀалгӀай балха новкъосташца палхам бекъарах совгӀа, хьехархошта региона дешара даькъа тӀа цар керда оагӀонаш а йовзийтаргйолаш. Уж хьехархоша тахан Ӏомабеш латт. Урок мишта яла еза е, планаш мишта хила еза е, технологически карта мишта оттаде деза е, малагӀа технологеш использовать де деза е. Из тахан хьахьехаш ба Воронежский институт развития образования чубоагӀаш бола лектораш. ШозлагӀа боагӀа вай республике Воронежски областера хьехархой. Дешара керда шу дӀадолалуш, шоай квалификаци лакхъе аьттув ба 1400 хьехархочун. Уже второй год регулярные визиты преподавателей Воронежской области в Ингушский институт повышения квалификации работников образования. И мы надеемся, что это сотрудничество будет крепнуть. Действительно, наше сотрудничество проходит всегда как сотрудничество диалог. Это не монолог, это не в одну сторону. И кроме реализации программы повышения квалификации, у нас уже есть опыт ряда вебинаров, ряда научно-практических конференций. Это всегда программа взаимообогащения. Кхы а ши ди даьлча йистаргья семинар. Цул тӀехьагӀа экзаменаш дӀаяла езаргья хьехархой. Квалификаци лакхъярах йола курсаш чакхъяккхарах тешал деш дола сертификат лургда хӀара хьехархочоа. Кушнаькъан Саид, Далгнаькъан Адам, керда хоамаш. Дешара шу дӀадолалуш школьни ярмарка хьайийллай Наьсарерча йоккхача базара гӀолла. Канцтоварашкара денз дӀа ишколе леладеча барзкъага кхаччалца масса бола кхоачам болаш ба цу метте. Мехаш массанахьа санна тайп-тайпара да. Дика хьадарга хьежжа дукхагӀа дехаш да цхьацца дола портфелаши формаши. ХӀаьта мехах чухьнахьа хӀама эца аьттув ба цига. Юкъера хьаийцача 200 тума гаргга ахча дода цхьабер ишколе дахийта кийчдеш. Диъ бера дӀакхессача са эггара кӀезига дода, 60-70 тысяч ахча дода са бера. Аз уж просто хӀамаш иймича, юха ийечул дика хет сона, дика яр хьаийцача хӀама. Портфель бале, форма яле, ший бера езар эца хьож дай-ноаной. Шоашта раьза боацаш ийца хӀама леладе дукха тӀера хилац дезала, аьлар ноаноша. Школера хӀамаш эца йовр со, школе водаш. Портфель ийцаб аз, дика ба ер, атта ба лелабе. Кхы а хӀамаш эца йовр, хӀанз костюм ийца, книжкаш хьаденна тхона школе тхоай. Сентябрь бутт дӀаболалуш ишколе даха бераш кийчдеш болча даьшта-ноаношта гӀо дара духьа лаьрххӀа акци я республике масса йолча шахьарашка а, районашка а дӀахьош. Цунца дийза таро ладар йолча дезалера берашта канцтовараш дизза портфелаш дӀадекъар Наьсаре, Шолжа района администраце керте латтараш. Акци дӀахьоча метте хилар тха съёмочни тоаба. Тахан цу тайпа гӀо дир ийслагӀча классе ягӀача Мадинайна. Цун къаьстта лоархӀаме да из шийна терко яр. Масех шу хьалха да-нана доацаш йиса йиӀиг. Цу хана денз цунга хьожаш доал деш я даь-йиша. Сайга доагӀача даькъа баркал ала лов. Ӏаьдала баркал ала лов со, администрацена баркал ала лов со. Хоза вручить дир цар совгӀаташ. Берий дог гӀоздала бахьан да из. Дала сагӀа долда, Везан Даьла, Даьла раьза хилва шоана. Дала аьттув боаккхалба шун. Иштта кхыболча дезалашта гӀо даьд тахан. Эшаш дола канцелярски товараш чудоаккха портфелаши, школьни духар эца ахчи кхаьчар таро ледар йолча итт фусаме. Берашта совгӀаташ ше дӀадекъар Наьсарерча администраце керте латтачо. Укх тайпа акци хьалхара дӀахьош яц администраце викалаша. Укх шера 200 совгӀа дезала юкъе лаьцаб из болх чакхбоаккхаш. Школьни портфелаш кийчдара лаьрхӀа ахча вӀашагӀтеха дерригача коллективо. Республике эггара зӀамагӀа болча бахархошта дувзаденнача гӀулакха йистера воаллалца цхьаккха. 200 бера тахан новкъостал даьд вай. 1 числа шоай школе дӀабаха йиш хургйолаш. ДӀахо да до 1 числа. Иштта царна гӀулакх лоаттаде лаьрхӀа да тхо. Вай мехкдас хьааьнна латт, хала боахкаш болча наха низ дӀа ма кхоачча гӀулакх де аьнна. Цун Ӏимранца, тхоай хӀинарца, цу берашта новкъостал деш доахк тхо. ДӀахо тӀайоагӀача хана дӀадоагӀа, дӀахо кхоачаш новкъостал. Иштта Шолжа районерча администраце болхлоша дӀайихьар тахан цу тайпа акци. Администраце керте латтача заместителаца Эбарг-Юртарча масех адресах чакхбаьлар уж. Эггара хьалха ЦӀечой фусаме бахар администраце викалаш. Виъ дезалхочох шиъ школе ухаш ва укхаза. Мала хоза хет, хьажал да? Это на младшего. Ага, щас. Дукха ба шоай бераш биззача боараме Ӏилма Ӏомадергдолаш, уж деша боагӀача хана лард кийчбе низ кхоачаш боаца дай-ноаной. ЛаьрххӀа цу тайпарча наха гӀо дар духьа къахьегаш ба Шолжа районерча администраце болхлой. Комплекташ кийчъяь, геттара халагӀа боаккхаш бола нах, администрацеш спискаш, хӀамаш кийчъяь. Заранее кийчам бу. Шийна новкъостал де вӀаштӀехьадоалачо новкъостал ду тхона. Оаха тхоаш, тхоай долча ахчах вӀашагӀтехе тхоай болхлой, администраци района, села, вешта подведомственни учрежденешка хьавӀашагӀтеха, иштта хьавӀашагӀдолаш хӀама да-кх ер иштта. Школьни товарах дизза портфелаш дӀадекъар болх хӀанз а дӀахьош ба. Дешара шу дӀадолалуш дика кийчо я бахархошта, цох гӀо хилар сатувс цу даькъе къахьийгача наха. Муталнаькъан Жансари, Хьулхой Рейдат, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Сентябрь бетта шоллагӀча дийнахьа дӀайолаенна 11-гӀча денга кхаччалца армрестлинг оалача спортах дунен чемпионат я Венгре дӀахьош. Тайп-тайпарча дегӀа дозала категорех цу метте белгалбала гӀерташ дукха ба. ХӀаьта Россе вӀашагӀтехача тоабан юкъе болаш цу метте дакъа лоацаш хургба вай спортсменаш. Темирзнаькъан ИбрахӀими Салтаханов Байсангури таханарча дийнахьа тӀатаӀа кийчо еш ба, цар тренировкаш дӀахьоча метте хилар тха корреспондент Гелисханаькъан Юсуп, цунга дӀадош. Хьа со ваьлар кӀалхарва, дукха хьа. Аз катугӀаш хьа кӀалхарва хьа дукха. Веш? Берригача бехктокхамца кийчо ю Темирзнаькъан ИбрахӀима армрестлингах йолча дунен чемпионата. ХӀанз а армспортах йола ший говзал тоаеш ва из. 17 шера спортаца къахьегаш хьавоагӀа зӀамсаг. ХӀаьта кулг гӀортарах бола къовсам школе вагӀача хана безабеннаб цун. Масал эцаш, из спорт куц цунна дезадалийта дукха турпалхой ба ИбрахӀима. Вообще мне вот этот вид спорта понравился. Естественно, у нас фильм был Сильвестра Сталлоне. Посмотрев фильм Сильвестра Сталлоне, как он в грузовике тренируется, как он выступает, выиграл этот грузовик, естественно, заинтересовало. Вот это было давно, лет 10-12 назад. В школе у нас такой сейф стоял, якобы как стол. И вот на этом сейфе мы боролись, потихонечку уже начали выезжать на чемпионат России, на других турнирах. И потихонечку начал подниматься. Из спорт куц вай республика керда дале а, хӀанзехь цу даькъе тӀа чемпионаш ба вай мехка. ДукхагӀа цар иштта лакха толамаш даьха хилар бахьан кертерча тренерий къахьегам ба. ЛаьрххӀа оттаяьча методиках дӀакхухь Котнаькъан Хьусена шоай тренировкаш. Тренировкаш хилар, тха ши бутт хьалха тяжёлый тренировкаш я оаха. Весаш цӀи, связкаш, кисташ чӀоагӀа иштта, упражненеш чӀоагӀа иштта, травмоопасный упражненеш я. Цул тӀехьагӀа уж дӀаяхе, лёгкий тренировкаш я, тӀаккха скорость отрабатывать ду. Кулг тӀаяхе, выносливость еза ма езий, цхьа ма чу дукха ница зарубиться де моттигаш хулаш. ТӀаккха кӀаьнк иштта кийчам баьб вай ераш. Дала аьннадале, результат хьокха дезаш ба ераш. Цул совгӀа республика армрестлингах йолча федераце вице-президент ва ИбрахӀим. ЛоархӀамеча толамашта юкъе я цун 2014-гӀча шера 65 кила дозал долча категоре Россе хьалхаленашка яьккха дошо майдилги, Вильнюс оалача метте дунен чемпионате даьккха дотои. ХӀаьта хӀанз дӀахьоргйолча яхьашка 95 кила дозал долча категоре дакъа лоацаш хургва из. ХӀанз чемпионат мира долхаш усиленный тренировкаш еш да тхо, Дала аьннадале. Тхо 2 числа Венгре хила дезаш да, Дала аьннадале. 2, 3 взвешивание дӀайолалуш я тха. Къахьийгад оаха, болх баьб. Ший цхьаь вац ИбрахӀим тренировкаш. Цун новкъостал деш а, оагӀув хьалоацаш а ва зӀамагӀа вола воша Ӏаьла. Ший воккхагӀа волча вешийна бӀарахьежаш кулг гӀортарах йолча спортацара чам совбаьннаб цун. Дика хет ИбрахӀим, цу воккхагӀа воша, хӀанз воккхагӀа воша иштта мира водаш, цо готовиться деш а, тӀаккха цун новкъостал деш а, укх зале цу подготовка, страховка, цунца истол болх беш а. Сай водаш веце, но сай водаш санна, цхьа дика хет цун, цун поддержка еш а, котваьлча дика хет. Сентябрь бетта шоллагӀча дийнахьа дӀайолалургья армрестлингах йола дунен чемпионат. ХӀаьта хӀанз тӀехьара тренировкаш ба спортсменаш. Гелисханаькъан Юсуп, Йовлой Хьава, Даьлганаькъан Адам, «Керда хоамаш». Иштта сентябрь бетта ДжайрахӀ районе дӀахьоргйолча фестивале дакъа лаца кийчо еш ба ерригача Россера толашагӀа бола бейсджампераш. Парашютни спортах дунен чемпион оала цӀи кхозза караерзаяьча Вереводин Глеба хьамара дӀахьош я аргӀанара яхьаш. Цун цӀи елла лерхӀ бейсджамперах йолча клуба. Из фестиваль дӀахьош кхоачашдергда. Иштта гойтаргда цига Глебах даьккха кино. Россе тайп-тайпарча регионашкара 12 спортсмен хургба цу яхьашка дакъа лоацаш. Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадар. Шоана баркал тхоца хиларах, маьрша дахалда шо.